Agtultuloy lataan na sayaat intal na iti ili abantay. Daytaman ti pinasinggidan ni Police Senior Inspector Esteban Pastor, Chief of Police iti nadakamat nga ili. Addaman dagiti report nga maidandanon kanyada kem saan unay anakaro. Ket iti met pinagtultuloy nga panang implementar dati panag-checkpoint ket manmanumet lang iti makita da nga aglabsing iti patpatong palda ken naragsakmet nga impakaamuna dagiti programa nga ana pipintas kadagiti umili ti bantay ken dagiti agdalyasat nga aggapu kadagiti kabangibang nga ili. Itagdama na natal na ti ili tayo bantay ta agtultuloy lahat ti programa tayo dito implementation ti Police Integrated Patrol System ket adya ko na kon dagiti ti koberan na patrolling, police visibility checkpoint, traffic, so nga continuous dito nga activities tayo ta isulaing ti namnamayan tayo nga mang kontra kadagiti tay adda balak na nga garamid iti hangasayat iti ili nga bantay. Nang tedmet balaag kadagiti motorista iti nasaong opisyal ngano agmaneho da kan ket diklikan da kuma iti minom ti arak gapuan ng taamin nga nagbaling nga biktima iti disgrasya ket addaan iti impluwensya iti arak. DJ Bantay Arcade adda 24 hours nga duty kay DJ na do nga police ken sabali pelate kun natay nga force multiplier. Ngin mo rin no adda naka-assign DJ nga police tayo, continuous lang tami nga patpatulolan ti tirabi lalo ti medyo alanganin nga oras. Tano digit nga min mga 12 mga ingarati 12 bunuan ado pala digit ay tao DJ nga panag-internet so nga kasapola lata nga orino da duty DJ patrolan jud tami taglawlaw tapno mapreventaran ti inya mga madinga marami. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.